Zeme News mansa kibaume leine je haimena je hegî mâ yibe de lei. A zi zene Awang Riame de lei, zai Zeme News mansa gu YouTube channel ge haimena je kelum de lei. Nai kum kum 2022 lungge Zeme News mansa gu hekî tewchu ra hangge ning gai lei, acheube ze â Zeme News mansa pei ra hangge miki kelak sia zai miki cheibe ziegene mi news zai mansa peibe ge miki baume je du tew keleu ra hangge chang. Zai nangnui news kangkingbe ge ziemmena kuâ hela kuâ ramme du seu ra chang. Zai ’nrui tei kebak kuâ ramme du seu a changbe ziegene, nai kum kum 2022 lungge Zeme News mansa pei rabe hangge hekî poine kecheîne leus du tewchu ra hangge ning gai de lei. Nangnui ne neibe luigum ze Zeme News mansa peibe ge face cam du tewwang lau ze kacheu lei, chipau ziegene aipaube hekî poine Zeme News mansa pei rabe hangge hekî poine tewchu lu ze, tewluai gai lu ze, Zeme News mansa peibe ge face cam mezu ngau lu ze news pei ra hang du ning gai ze bam de lei. Zai nangnui haimena je misui yi kesang lei, nangnui ne aigum ze Zeme News mansa gu YouTube channels du promote zai support tew tat bam beibe ziegene, Zeme News mansa kibaume gu subscriber pelane 4500 ’ntua de lei kacheube nangnui haimena je rang gai de lei. Zai aigum ze nangnui kangngabe ngau lu ze i du a sui yi ze Zeme News mansa kacheube ze mai ’nsangne peitat ze bam ra hangge ngau lu de lei. Zai airunne mak ze nangnui ne chuna ria achu nga bei, zai nangnui ne a gu news zai mansa ze du mai ’nsangne pie gai beibe ziegene, a dagene zai a lam gene mâ du nangnui hangge peipat ra ga leus du, Hera ne chî lu ze nangnui je hingnam gai lei kacheube henum tew lei. Zai sachu dai ze aize Zeme News mansa gu hekî news pei rabe ki tew rabe ze mâlang du tew mak ku lei acheu leus du, deirei kechak rangkâng pelane kanangbe zai gun kie ra hangge num gai lei. Aipaube mansa pei rabe ki hangge tewchu ra hangge ning gai dege, miki lam gene support kangngabe ngau ra pie gai dege, miki kelak siabe ziegene ngau ra hangge num mak lei. Zai a lam gene pie gai kei ze tewchu ra hangge ning gai dege, chuna ria changbe anui gu revenue ze mansa peibe gu kechak rangkâng ze chuna ria changbe credit account ge tew mak bam ziegene news pei ra hangge zai mansa pei rabe ki tew ’nsapchu ra hangge, arunne tewchu ra ning gai dege, i chang lak ra hangge num gai lei. Namai aize video post tew gaibe rimba ze â, nangnui kangngabe lunei leibe hang runne post tew gai mak lei, kagene i ’ndaigum ze aipaube hekî tew ’nsapchu ra mei kacheube ze nangnui gu suggestion, nangnui rangbe du i seu gai nei lei kacheube ziegene, aipaube video teleu ra hangge ning pat kai lu ze teleu gai de lei. Nai kum kum 2022 lungge aipau hekî ze tew ’nsap lu na, mai ’nsangne a gu career chang ze, i du Zeme News mansa ze mai ’nsangne sa ta di ze mai kat ge kechum medai nangnui hangge peitat bam ra hangge ning gai ze lamui lei. Kagene mi kechibe ga zai miki kelak siabe ziegene, aigum ze mâ yibe tew ra hang du mi mâ tewchi lak ze bam de lei. Acheu leus du Zeme News mansa kibaume leine je i ne rang gai mi lei. Aipaube hekî tew ’nsap ra haba hangge nangnui kangngabe tew ze kachak rangkâng kangka kangna leus du nga dau di lei ze rang gai de lei. Nga dau lak lei, zai chang lak lei, zaine du mâ sam ga lei, acheu leus du comment ge sam kesiabe ramme raw gai mak ra hangge nangnui je i ne kiam gai de lei, acheube ze comment ge sam kesiabe ramme raw gai dege miran gabe anui haimena ne chî lei, chipau ziegene aipaube Zeme News mansa peibe ge du kelam bibi zai keu ra chang di di lei, chipau ziegene nangnui sia zai bam leu zai ’ndu, i ne sia zai bam leu zai ’ndu, nangnui haimena comment gene sam yibe gene comment tew gai ra hangge Zeme News mansa lam gene nangnui haimena je kiam gai de lei. Donation zai kangngabe pei gai nei leime hangge description ge du GPay benai Paytm gu number lamui lei, chipau ge kangka kangna leus du nga gai dau di lei. Zaine screen ge chuna nang ngau bambe ze du, aize du Google Pay benai Paytm number de lei, aipaube number ge nangnui nga dau di lei kacheube rang gai de lei. Zai Google Pay zai Paytm tei makme hang du aize chuna nangnui screen ge ngaube ze account number benai IFSC code de lei. Nangnui ne pie gai zai ’ngking gai beibe ziegene haimena de tuâ de lei. Haimena je kahingnambe Good Friday de lei.